גיימיר אנהייבן פרשת תרומה די וואך. ערשטנס דארף אנהייבן מיט א גרויסע שכוח פאר די עולם וואס האט זיך משתתף געווען אין די קאמפיין, I really appreciate it באמת. יא, ניין ס'איז א גרויסע זכות און ס'איז באמת א געוואלדיגע opportunity צו קענען זיין א שותף פון הרבצת התורה, און באמת ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז נישט פשוט. ס'איז ווי ניי למאור יין קידוש להבדלה, ס'איז infrastructure, infrastructure, ניי למאור באקומט נישט אסאך, אבער למעשה דאס האלט די זאך גיין. Anyway, איז די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו האבן א שפע פון תורה, און אין קמח אין תורה, זיין קמח, זיין אלע גוטע זאכן. די וואך הייבט זיך אן א די משכן, די משכן, מען קען צוטיילן די משכן אין זייער אסאך אנדערע, די עשיית המשכן פון פרשת תרומה איז תרומה תצוה כי תשא ויקהל פקודי, איבערגעזאגט און אויף so ערשט איז דא די כלים פון די משכן, די עצם משכן, די כהנים וואס ארבעטן אין די משכן, די קרבנות מחנך צו זיין די כהנים, און נאכדעם דאס איז די ציווי צו משה, די ציווי פון משה צו כלל ישראל ווי מען האט עס בפועל געטון, דאס איז די תורה פון דא ביז סוף ספר שמות. יעצט. איז זייער א חשוב'ער רמבן, א פתיחה למלאכת המשכן, און די אמת איז, פאר מען קוקט די רמבן און מען ליינט פשוט די חומש, די אמת איז קומט עס ארויס פון די חומש אליין, אויב מען קוקט די ווערטער אין די חומש, פשוט מען ליינט חומש, איז ערשט שטייט די אלע י ג אנדערע זאכן וואס מען דארף האבן, און נאכדעם הייבט מען אן רעדן פון די כלים וואס מען גייט דא בויען אינעם משכן. און די ערשטע זאך וואס ער זאגט דא איז אז מען זאל מאכן א ארון. יא, ועשו ארון עצי שיטים, און פיין, מען מאכט א ארון. פיין, א ארון. איז די ארון, איז דא אפאר אינטערעסאנטע זאכן וואס קומען מיט די ארון. ערשטנס, מען מאכט בדים, והבית את הבדים בטבעות, לתת את הארון בהם. איז by the way דאס איז נישט unique צו די ארון. ווער נאך האט בדים? שלחן, מזבח הפנימי, מזבח החיצון, זיי אלע האבן בדים. Okay, דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער די ארון שטייט לא יסירו ממנו. פיין, טארסט נישט ארויסנעמען, די אנדערע מעג מען יא, די טאר מען נישט. Okay. וואס איז די, וואס טוט מען מיט די ארון? ונתתה אל הארון את העדות אשר אתן אליך, וואס גייט זיין א עדות? און די עדות זאל מען לייגן אין די ארון. ועשית כפורת, מאכט א כפורת, וואס איז א כפורת? וואס איז א כפורת? א דעקל, okay. מאכט א דעקל פאר די ארון, מאכט שני כרובים אויף דעם, און שוין. So איך וויל discuss ן די כרובים. נישט די כרובים per se, נאר די גאנצע ארון, כפורת, כרובים, און וואס ג. א גוטע שאלה, דאס איז א גוטע פלאץ אנצוהייבן, וואס טייטש כרובים? איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין מושג, אבער ס'איז א גוטע פלאץ אנצוהייבן. יעצט, די כרובים, די גאנצע משכן, פיין. יעצט, מען דארף נישט, מען קוקט אריין, די המשך הפסוקים איז ונתתה את הכפורת על הארון מלמעלה, מען לייגט די כפורת ארויף אויף די ארון, ואל הארון תתן את העדות אשר אתן אליך, ונועדתי לך שם, און דארט על איך, וואס מיינט ונועדתי? Okay, דארט גייט מען זיך טרעפן, יא? וואס מיינט יעוד? אה, so, וואס? So וואס, so וואס מיינען די אלע ווערטער? So ס'מ יא. בלתי אם נועדי, יא. פיין. איז ונועדתי לך שם, שם, ודיברתי אתך מעל הכפורת, מבין שני הכרובים, אשר על ארון העדות, את כל אשר אצוה אותך אל בני ישראל. יעצט, מען קוקט אין די פסוקים איז מבואר זייער קלאר. אז די גאנצע משכן איז דא פאר דעם. די גאנצע משכן איז דא פאר דעם. ווי זעסטו עס אין די פסוקים? ווייל די גאנצע משכן הייסט משכן העדות. פארוואס הייסט די משכן משכן העדות? ווייל די עדות איז אין די משכן. יא? לכאורה, וואו דען? וואס איז די אנדערע משמעות פון משכן העדות? דאס מיינט משכן העדות. זייער גוט. איז די משכן הייסט משכן העדות. די ארון הייסט ארון העדות. די לוחות הייסט לוחות העדות. so די נקודה דא איז די עדות. דאס איז די idea דא. וואס מיינט עדות? וואסערע עדות? ווער זאגט עדות? וואס קוקסטו מיך אן אזוי? ס'דא נאך א פשט אויף עדות. וואס? עדות איז די אייבערשטער האט מכבד געווען די אידן. איך האב נאכנישט די ערשטע פשט, וואס איז די ערשטע פשט? די עדות מיינט די לוחות. און וואס איז די צווייטע פשט? וואס הייסט עס עדות? exactly, מען דארף דא, פיין, די לוחות זענען עדות. פארוואס הייסן די לוחות לוחות העדות? so די לוחות הייסט לוחות העדות. יעצט די לוחות הייסט אין געוויסע פלעצער לוחות העדות, אין אנדערע פלעצער הייסט לוחות הברית. פארוואס? ווייל, okay, so דאס איז א גוטע שאלה, פיין, so לאמיר לייגן דאס אלס question number one. יעצט, די די כפורת, די פראבלעם מיט זאגן אז די כפורת איז א דעקל, איז, ס'איז דא א פראבלעם פון ליינען די פסוקים, אז מ'וויל די פסוקים איז נישט קיין דעקל, און number two איז אז ס'איז פשט איז אזוי, אין די פסוקים, ער זאגט אים, meaning ער treat עס כאילו ס'איז א כלי פאר זיך, right? ער זאגט אז מ'זאל ועשית כפורת זהב טהור, right? ער זאגט מאך מאך א ארון, מאך א כפורת זהב טהור, יא? און נאכדעם ווען ער לייגט עס צאם, איז זאגט ער זעהן שפעטער ווען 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 משה רבינו, למשל כ'וועל געבן א דוגמא, כאטש מען דארף א דוגמא אפילו פאר דעם, אבער ווען משה רבינו, איך וועל זאגן צוויי סיבות פארוואס מ'קען נישט אזוי זאגן, ערשטנס ווען די אייבערשטער זאגט ונועדתי לך שם, ווי, מבין שני הכרובים, אשר על הכפורת אדער אשר על הארון, יא? פארוואס זאגט ער נישט אשר על הבדים? אשר על הזר זהב? ס'איז זיכער נישט קיין דעקל, יא? די, ס'דא דא, ס'איז נישט קיין מראה מקום אולי. ס'איז דא דא די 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 ונועדתי לך שמה מיינט אז בעצם די די אייבערשטער'ס meeting מיט כלל מיט משה רבינו ונועדתי לך שמה איז מבין שני כרובים אשר על הכפורת. יעצט די וועג ווי אזוי אונז picture ן בדרך כלל די ארון איז אז ס'איז דא דא א ארון און מ'דארף א דעקל, פיין, מ'קען מאכן אזא דעקל, מ'קען מאכן אזא דעקל, so מ'האט געמאכט א דעקל, אויף די דעקל האט מען געמאכט כרובים. פיין. דאס איז number two. so די ערשטע זאך איז מ'דארף וויסן וואס די עדות איז. צווייטע זאך איז, מ'דארף וויסן וואס די כפורת איז. okay. די דריטע זאך איז וואס זענען כרובים? וואס זענען כרובים? plain טייטש די ווארט כרובים. אמת איז מ'קען אנהייבן פון דארט אפילו. וואס זענען כרובים? so אונז ווייס מיר אז אויף די כפורת איז דא א picture די picture וואס אונז האמיר אין קאפ, פון צוויי וואס? פייגלעך? okay. וואס? קינדער. אדער קינדער, אדער פייגלעך. אה, so די אמת איז, אז דאס איז די פשוט'ע פשט. meaning די אלע pictures פון די חומשים, די אלטע דרוק, ווי ס'איז געווען קינדער מיט babies מיט פליגעלעך, אלס מלאכים כאילו, דאס איז לכאורה די פשוט'סטע פשט, און אזוי לערנען רוב איז נישט דא עכט צופיל קיין אנדערע פשט. דאס זענען לכאורה די כרובים. כרובים זענען מלאכים. דאס איז די picture. די picture פון די כרובים איז מלאכים. וויאזוי זעט אויס א מלאך? יעצט, ס'איז א funny שאלה, ווייל לכאורה א מלאך האט נישט קיין צורה. וויאזוי זעט אויס א מלאך? איך ווייס ווי א מלאך זעט אויס. נאר די אמת איז, א מלאך האט א געוויסע צורה. יא, א מלאך האט פליגלעך. פארוואס האט א מלאך פליגלעך? ווייל, again, מ'דארף, מלאכים האבן נישט קיין גופים. לכאורה, יא? נאר, מלאכים האבן נישט קיין physical, זיי האבן נישט קיין גופים, זיי האבן נישט קיין זעקס פליגלען, זיי האבן נישט גארנישט. זיי האבן נישט קיין, לאדם. okay? meaning, דו קענסט נישט אראפשלעפן, אראפשלעפן זיינע פליגלעך, right? דו קענסט אים אראפשלעפן א פעדער פון זיינע, אויב איינער קומט דיך מארגן און זאגט איך האב דא א פעדער, וואס איז דאס פון א vulture? אה ניין, פון א מלאך. יא, okay, פארשטיי. וואס איז א מלאך? איך ווייס נישט, אבער דו קענסט אראפ שלעפן זיינע פליגלעך. okay. אפשר יא, דו ווייסט נישט, דו ווייסט נישט א מלאך. דרייסט מיך א קאפ. דעם מלאך רעד איך נישט פון. ארי גענומען משה בראנער'ס דזשאב די וואך. Anyway, יעצט א מלאך איז האט נישט קיין גשמיות'דיגע גוף, right? Obviously. נאר די וועג ווי אזוי, דעם איז מ'דארף דא אריינגיין אביסל אין א שמועס וואס מלאכים זענען. אבער מלאכים זענען די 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 agents כביכול וואס פירן אויס די אייבערשטער'ס רצון אויף די וועלט. יא. דאס איז דאס איז די דאס איז די idea פון א מלאך. און ווען ער גייט, אדער זי גייט, יא ס'איז דא נביא איז דא ביידע, פון איין פלאץ צום צווייטן, איז די בעסטע דוגמא פון דעם איז עפעס וואס גייט נישט אויף פיס וואס פליט ווייל ס'גייט ס'גייט מורא'דיג שנעל, יא דאס איז די whatever סיבה פארוואס א נביא וואלט געזען א מלאך בדמות עפעס כאילו א מענטש אדער עפעס אנדערש וואס האט פליגלעך, פיין. So כרובים לכאורה אין די פשוט'סטע טייטש קענסט implement ן קענסט integrate ן אלע אנדערע מהלכים וואס די זענען אין די מפרשים אבער די idea איז די זעלבע אז כרובים זענען מלאכים. פיין. יעצט כרובים זענען מלאכים צו די מלאכים האבן אויסגעזען ווי babies וואס אזוי אזוי זאגט מענדי אדער צו זיי האבן אויסגעזען ווי א זכר און א נקבה וואס אויב זיי האבן אויסגעזען ווי א זכר און נקבה איז גלייב איך נישט אז זיי זענען געווען babies אדער על כל פנים צו זאגן אז זיי זענען געווען א זכר און נקבה זענען babies איז אביסל א ס'איז צוויי אנדערע מיני images, יא? פאר די idea, אפשר מיר צוריק קומען צו דעם באלד. און בכלל, אזוי ווי עופות איז דא, עס שטייט אין דאס. פיין. איז יעצט, לאמיר פארשטיין וויאזוי די ארון זעט אויס. דא איז דא א ארון, דאס איז א box. אין די box איז דא כרובים, איז דא, I'm sorry, איז דא לוחות. יעצט, לייג דאס אין די זייט א מינוט. Okay, דא דא די לוחות העדות. און לעבן דעם, לאמיר עס יעצט לייגן לעבן דעם, לאמיר עס נאכנישט ארויף לייגן, ווייל שפעטער וועט קומען א מצוה אז מען נעמט יענץ און מען לייגט עס ארויף אויף דעם. יא, אבער נאכדעם איז דא דא א געוויסע לכאורה platform, וואס אויף דעם איז דא צוויי כרובים, און די כרובים זענען שוחים בכנפיהם למעלה. יא, וואס וואס ווייסן אונז וועגן די כרובים? אז והיו הכרובים פורשי כנפיהם למעלה, זיי, די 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 פליגלעך זענען ארויף אויבן, שוחים בכנפיהם על הכפורת, זיי דעקן צו, זיי מאכן א געוויסע shade, יא, העכער די כפורת, ופניהם איש אל אחיו, זיי face ן איינער דעם צווייטן ביידע פון די כרובים, אל הכפורת יהיו פני הכרובים, זיי קוקן אראפ. יא, די פליגלעך איז אויף ארויף, און די און זיי face ן אראפ. פיין. יעצט. יעצט אויב איך הייב אן מיט די כרובים, איך האב דאך נישט קיין אהנונג וואס כרובים זענען, און ווי קען איך וויסן? איך האב דאך נישט קיין מושג וואס כרובים זענען. איז אויב מען הייבט אן מיט די כרובים, און אפשר דורך די כרובים קען מען דא זען דאס. איז דארף מען גיין זוכן, מען דארף גיין shopping. ווי נאך אין תנך ווערן דערמאנט כרובים? און based אויף דעם אפשר קען מען דא האבן אן הבנה פון דעם ענין. איז די פרשת בראשית, איז דאך אנהייב די תורה. אנהייב די תורה שטייט אזוי, די אייבערשטער האט פארטריבן אדם פון גן עדן, די אייבערשטער האט פארטריבן אדם פון גן עדן, וואס שטייט דארט? סוף פרק ג' אדער ד' אדער ג' שטייט ויגרש את האדם וישכן מקדם לגן עדן את הכרובים, און די אייבערשטער האט געלייגט אינדערויסן פון גן עדן, מקדם לגן עדן האט ער געלייגט די כרובים, ואת להט החרב המספחת לשמור את דרך עץ החיים. די כרובים דא serve ן אלס א געוויסע function פון היטן גן עדן. היטן גן עדן פון וועם? פון וועם היט מען דא גן עדן? פון אדם. Right? So ס'איז דא דא די גן עדן אינעווענדיג, און די כרובים שטייען אינדערויסן און זיי protect ן גן עדן אז מ'זאל נישט קענען אריינגיין דארט. יא? וואס איז א חילוק? לאז עס לאז עס לויפן. איז איז די כרובים protect ן יא פיין. By the way. פיין. יעצט, so דא אויב דו וואלסט גענומען די idea און אהערגעברענגט, איז פשט אזוי, ס'איז דא דא, ס'איז דא דא א ארון, און אין די ארון איז דא א עדות. וואס איז די idea פון די עדות? די idea פון די עדות לכאורה איז אז דאס איז, ס'איז אונזער עדות, יא אונז האבן מיר באקומען די עדות, אונז כלל ישראל, אונז האבן מיר באקומען די עדות פון דעם אייבערשטן, whatever ס'איז, גראדע זייער אינטערעסאנט, אין די פרשה שטייט בכלל נישט וואס שטייט אויף די עדות. נישט נאר אין די פרשה שטייט נישט, אין גאנץ ספר שמות שטייט נישט וואס שטייט אויף די לוחות. וואס שטייט? וואס שטייט אויף די לוחות? איך ווייס נישט. אבער וואס שטייט אויף די לוחות? פיין, אין פרשת תרומה שטייט נישט, אין פרשת כי תשא, וואס גייט דיך דארט אן? לאז עס לויפן. איז אין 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 פרשת אין פרשת כי תשא שטייט אויך נישט וואס שטייט, שטייט אז שטייט עשרת הדברים. פיין. אין פרשת כי תשא שטייט נישט עשרת הדברים. אין פרשת כי תשא שטייט אפילו נישט עשרת הדברים. אין פרשת כי תשא שטייט אז נו, ויתן אל משה ככלותו, ווי איז דאס? ויתן אל משה כלפי דוד וישינו שני לוחות האבן כתובים באצבע אלהים, און that's it. איך מיין נאר אין דברים, אין עקב. נו דארט שטייט וואס? עשרת הדברים. פיין, אבער ס'שטייט נישט וועלכע עשרת הדברים. די connection פון די עשרת הדברים צו מתן תורה, דאס איז אין פרשת עקב. ביז דארט, בכלל ביז דארט ווייסט עס נישט אז דא עשרת הדיברות אפילו. סתם. דאס, די connection איז סתם, סתם איז א אינטערעסאנטע זאך. anyway, על כל פנים איז דא דא לוחות העדות. און די לוחות העדות, דאס איז בעצם ווי מ'וואלט עס אנגעקוקט אין א געוויסע וועג, אזוי ווי חזל רופן עס אן די כתובה. איז וואס איז די כתובה? ווער האט די כתובה? די כתובה איז אז די כלה האט א קאנטראקט וואס די איר חתן האט איר געגעבן, און דאס דאס בעצם איז אירע רעכטן מצידו. יא, ס'איז אביסל מער פון דעם. יא, פשט אזוי, זי קומט פאדערן פון אים, נישט אויב ער שאר כסות ועונה, right? אבער זי קומט פאדערן שאר כסות ועונה, און זי קומט פאדערן וויאזוי ווייסט איך בין דיין ווייב בכלל? איך בין דיין מאן, ווער זאגט איך בין מחיוב? גיי צו יענעם, וואס ווילסטו פון מיך? so איך האב א כתובה, און פון דיך איז דאס בעצם א עדות פון די ברית צווישן ביידע פון אונז. יא, so דאס איז דיך מחייב, דאס איז מחייב די חתן צו די כלה. יעצט, פיין. יעצט, ס'איז, okay. איך קוק עס אן בעיקר אז ס'איז מחייב די חתן צו די כלה. און ס'זאגט אז די חתן האט איר גענומען אלס א ווייב, און אז ער גייט איר אויסהאלטן, ער האט איר געגעבן א פלאץ צו וואוינען, און און יא די אלע זאכן שטייען אין די כתובה. יעצט ס'אויכעט קען זיין זאגט עפעס וועגן די ווייב'ס התחייבות'ן, meaning ס'שטייט נישט עכט אין די כתובה. אויב, so איך זאג אזוי, די ערשטע דאס אז ס'הייסט א עדות, יא לוחות העדות, לוחות הברית, איז זאגט דיך וועגן די relationship, אין די אין די אין אונזער case איז זאגט עס אזוי, ס'זאגט אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל, אנכי השם אלקיך אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, און די אייבערשטער האט אונז גענומען פאר א פאלק, יא דאס בעצם איז די idea וואס די גאנצע עדות שטייט אויף, און ס'איז אויכעט שטייט די די idea אז אונז האבן committed אין אונזער לוחות, יא, אנדערש ווי א נארמאלע standard כתובה, אבער שטייט אויך, איז דא דא בעצם ביידע זייטן, ס'דא דא, די ברית איז מבואר אין די אין די לוחות, יא ווייל אונז האמיר committed צו אלע זאכן וואס שטייט אין די לוחות, נישט דינען עבודה זרה, פיין, און אלע אנדערע זאכן, so איז דא דא א עדות, ס'דא א עדות, און און נאכדעם איז דא. איז אזוי, איז דא כרובים. יעצט וואס איז די כרובים? די כרובים איז דא צו זענען סוחים בכנפיים על הכפורת, זיי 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 כאילו protect ן די עדות. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, כאילו איז דא מלאכים וואס protect ן די עדות, פון וועם protect ן זיי די עדות? I don't know, I guess פון די אומות העולם, פון די שטן, פון anyone וואס האט א אינטערעס. פשט איז, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, אז דא דא א א אז צו ס כלל ישראל גייט ארום מיט דעם אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אין זיי, און בוחר געווען אין זיי האבן זיי א עדות וואס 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 שטעלט אוועק אז די ברית, און ביי און ארום און based by the way און based אויף די idea און based אויף די פאקט אז אונז האמער א א לוחות העדות האט מען געבויט א משכן העדות. יא, ווייל די גאנצע משכן בעצם איז די idea אז די אייבערשטער איז האט האט בוחר געווען אין כלל ישראל און נישט נאר דעם און יעצט איז ער שוכן ער שוכן ביי כלל ישראל און דאס אלעס איז צו ארום די idea אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אין אונז און וואוינט בעצם קומט אראפ משרה זיין זיין שכינה מיט אונז און די כרובים protect ן דאס. לכאורה. יא, אויב דו גייסט מדמה זיין די כרובים מיט יענע כרובים, און דאס איז די idea דא פון, און די אמת איז אויב דו קוקסט אזוי אן, איז זיי האלטן די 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 כנפיים העכער דעם, יא דאס איז ממש אזוי ווי ביי גן עדן דארט, אז זיי לאזן דארט נישט אריין די וואס מען טאר נישט, און דא איז פיין. יעצט, די השראת השכינה, דאס אז די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו מבין שני הכרובים אשר על הכפורת אשר על הארון, פשט איז די ארון איז די, און אויב דו קוקסט עס אן די וועג, די ארון איז די גאנצע נקודה דא, יא די ארון בעצם, אויב דו וועסט עס אנרופן משכן העדות, און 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 לוחות העדות, און ארון העדות, איז די גאנצע משכן און די גאנצע עבודה, און אלעס וואס טוט זיך דא איז ארום און protect ן און געבויט אויף די ארון. און אויף דעם אז כלל ישראל וויל האלטן די אייבערשטער זאל איז משרה זיין זיין שכינה צווישן אונז. okay. פיין, דאס איז איין כיוון. לאמיר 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 זאגן אז דאס איז איין מהלך. א אנדערע מהלך וואלט געווען, איז דא אנדערע כרובים. ס'איז דא כרובים, אויב מען קוקט אריין, לאמיר זאגן אין יחזקאל, פרק א', מעשה מרכבה. סאו אין די מרכבה איז דא חיות הקודש. וואס טוען די חיות הקודש? so מען טאר נישט דורש זיין במרכבה. אבער מען לערנט יחזקאל פרק א', מען לערנט יחזקאל פרק ח', איז דא אינטערעסאנטע זאך. איז אין פרק א' רופט ער עס חיות, פרק ח' רופט ער עס כרובים. עס איז לכאורה די זעלבע זאך. יעצט, וואס וואס איז די צורה פון די מרכבה? די צורה פון די מרכבה איז אז ס'דא א התגלות השכינה, ווי אזוי זעהט אויס, ס'איז דא א מרכבה, וואס מיינט א מרכבה? א מרכבה מיינט א motorcade, יא, בעצם. א מרכבה מיינט א רייטוואגן. so א מרכבה פון א פראסטע מענטש איז א פערד מיט א וואגן. די מרכבה פון די אייבערשטער להבדיל איז, יא אויב דיין וואגן שלעפט א פערד, איז די אייבערשטער'ס וואגן שלעפט מלאכים. right? כביכול. און די אייבערשטער גייט פון איין פלאץ צום צווייטן. און די מלאכים זענען נישט סתם מלאכים, יא, א אריה מיט א נשר, מיט א כרוב, יא, זיי, מיט פליגלעך, טויזנטער מיליאנען פליגלעך, מיט עיניים, מיט ווער ווייסט וואס. יא? so דאס איז אבער די די מרכבה. די מרכבה דארט איז אז דא חיות, די חיות איז די פליגלעך זענען אויף ארויף, העכער די פליגלעך איז דא א platform, א קרח הנורא, און העכער דעם איז די כסא הכבוד. פיין, אזוי שטייט אין יחזקאל. יעצט אויב דו קענסט אנקוקן בעצם די די גאנצע ענין פון די ארון איז פונקט פארקערט. לעולם, די נקודה דא איז אז די ארון איז ממש בעצם א מרכבה. עס איז מדויק, מורא'דיג מדויק אין די פסוקים אין יחזקאל, מען קען אפשר גיין דארט נאך א מינוט, אבער איך וויל פשוט אויסרעדן די נקודה, אז אנשטאט זאגן בעצם אז די function פון די כרובים איז אז די כרובים שטייען העכער די ארון און זיי protect ן די עדות, איז עס פונקט פארקערט, פארגעס פון די ארון א מינוט, לאמיר focus ן אויף די כרובים. די פאקט איז אז מען זעט אין אנדערע פלעצער אז כרובים זענען די מלאכים וואס זייער פליגלעך בעצם האלטן די מרכבה פון די אייבערשטער. און די אייבערשטער בעצם איז שוכן הכרובים, פארגעס פון שוכן הכרובים קענסטו זאגן either way, אבער אזוי ווי ס'שטייט אין אן אנדערע פסוק די אייבערשטער איז איז רוכב רוכב אויף כרובים, right? וירכב על כרוב. יא, so די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים. יעצט מ'קען אפשר רעדן אין א מינוט וואס יחזקאל זעט versus וואס דא אין די משכן, אבער אויב מ'פארשטייט אז די ענין איז די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים, איז איז האסטו דא א גאנץ אנדערע בליק אויף וואס דא גייט פאר. so basically די נקודה דא איז, און אז די אייבערשטער איז געקומען שורה זיין מיט כלל ישראל ביי הר סיני. די אייבערשטער איז געקומען שורה זיין מיט כלל ישראל מיט הר סיני, און בעצם נאכדעם איז ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז די אייבערשטער איז האט בוחר געווען אין כלל ישראל, און ער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל. ווי יעצט אויב די אייבערשטער איז מתהלך מיט כלל ישראל, מאכט מען א געוויסע ענין וואס דאס איז די פלאץ ווי די אייבערשטער איז משרה זיין שכינה, און אויף דעם איז דא א כפורת, ס'איז דא צוויי כרובים און די אייבערשטער איז יושב הכרובים רוכב אויף די כרובים, און און יעצט און אין די אין די פערספעקטיוו איז ס'נישט פשט אז אז די משכן איז פאר די ארון און מען לייגט ארויף די כרובים אויף דעם, ס'איז די משכן איז פאר די כרובים, נאר די בעסטע פלאץ צו לייגן די כרובים איז זיכער די ארון, אדער די בעסטע base פאר די כרובים איז די ארון, דאס איז די נקודה, די base פאר די כרובים איז די ארון. די ארון איז א base פאר די כרובים, נישט אז די כרובים איז א דעקל פאר די ארון. יא? יעצט די. און by the way, די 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 גאנצע אוהל מועד, יא, ס'דא סתם מ'דארף, you have to pay attention צו די צו די פאנעריי וואס טוט זיך דא, אז ס'שטייט דא והיה איז והיה הכרובים פורשי כנפים, פני משלח ואת הכפורת יהיה פני הכרובים, ונתתה, פיין, הער, הער די ווערטער, ונתתה את הכרובים על הארון מלמעלה, okay, ואל הארון תתן את העדות אשר אתן אליך, עדות אשר אתן אליך, ונועדתי לך שם, ונועדתי, יא ס'דא א עדות, און ונועדתי לך שם, בעדך ובעד השם אשר לא יראנו עדות. דו הערסט די ונועדתי מיט די, ס'איז מורא'דיג, ס'איז ווערטער וואס האבן זייער זייער, יא, איז וואס מיינט משכן העדות אויב אזוי? משכן העדות מוז נישט מיינען משכן העדות אז די משכן פון די עדות פון די לוחות, משכן העדות קען מיינען די משכן וואס די אייבערשטער איז מתוודע מיט משה רבינו, ונועדתי לך שם, איז וואס מיינט משכן העדות? די משכן העדות איז די משכן, די אוהל מועד, וואס מיינט אוהל מועד? אוהל מועד איז די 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 פלאץ וואס ונועדתי לך שם, אז די אייבערשטער איז איז קובע דארט צו טרעפן משה רבינו, ס'איז א מקום התוועדות. דאס איז משכן העדות. די משכן העדות איז אז די אייבערשטער איז איז די אייבערשטער'ס שכינה איז זיך מתגלה אין די אין די אין די משכן. די צורך פארוואס די אייבערשטער איז דארט איז ווייל ער וויל רעדן מיט משה רבינו. און די base אבער, די base פאר דעם איז איז די עדות. פיין, איז גארנישט, כ'מיין כ'מיין פשוט געוואלט די ערשטע נקודה דא איז אוועקשטעלן אז ס'דא בעצם צוויי נקודות דא אין די אוהל מועד, ס'דא די אוהל מועד מצד, און די אמת איז, איך ווייס נישט צו ס'איז צוויי פארקערטע מהלכים, ס'איז דא צוויי אנדערע נקודות דא, ס'איז דא צוויי אנדערע נקודות און בעצם מ'קען צוגיין און מ'דארף דן זיין די זאך אין די כשלעצמו, ס'איז דא צוויי אנדערע כרובים, ס'איז דא כרובים וואס זענען דא צו protect ן די עדות, און די גאנצע משכן איז געבויט ארום די עדות, און בעצם די משכן איז א פלאץ וואס כלל ישראל בויט פאר זייער, זיי ווילן enshrine ען בעצם די לוחות הברית וואס זיי האבן פונעם אייבערשטן, און די אייבערשטער איז שוכן אויף דעם, און די אייבערשטער רעדט דארט מיט משה רבינו. און די אנדערע ענין איז אז ס'איז נישט ס'איז נישט מתתא לעילא, ס'איז מעילא לתתא. ס'איז בעצם אז די די אייבערשטער וואס האט משרה געווען זיין שכינה וואס איז אראפגעקומען אויף הר סיני, קומט יעצט אראפ און איז און די אמת איז און און אזוי ווי אין הר סיני איז די אייבערשטער אראפגעקומען דארט מיט א ריזיגע מרכבה, רכב רכבותיהם אלפי שנאן, די אייבערשטער קומט מיט א ריזיגע מרכבה, איז בעצם כלל ישראל בויט זיך א געוויסע מרכבה צו. יא ס'איז דא א תקלה אינמיטן וואס איז די וואס איז די עגל, ניין די עגל, ניין? על כל פנים איז איז אזוי. יעצט די איין מינוט. יעצט בעצם די גאנצע idea, יא, בעצם די גאנצע idea פון ביידע זייטן איז איז א קאנפליקט, right? ווייל די גאנצע מהות פון די קדשי קדשים, די גאנצע מהות פון די משכן איז איז בעצם א קאנפליקט. ס'איז די קאנפליקט פון וויאזוי די מענטש, וויאזוי אונז גשמיות'דיגע חומריות'דיגע מענטשן, וויאזוי ס'איז דא השראת השכינה אין אזא מצב, right? so ווען מ'קומט אן ממש אין א סאו אזוי, ווען דו דאווענסט איז עס דיין עבודה, אבער די fact אז עס איז דא השראת השכינה און די צוויי זאכן טרעפן זיך, די גשמיות און די רוחניות, און די מענטש מיט מיט די אייבערשטער טרעפן זיך, די פלאץ איז בעצם די, די אמת איז קען זיין וועגן דעם דארף מען protect ן עדות, ווייל ס'איז דא א, ס'איז דא א מצב וואס זאגט אז אזא זאך קען נישט exist ן, די אמת איז וואס די גרעסטע מקטרג אויף די עדות, פארוואס מען זאל דארפן האבן כרובים צו protect ן די עדות, איז טאקע די פראבלעם. איז אז ווער, נישט נאר ענק זענען נישט ראוי, נאר בעצם די גאנצע מציאות איז א אפגעפרעגטע מציאות. דאס אז אז ס'איז דא מענטשן וואס בויען א משכן פאר די אייבערשטער, הן השמים ושמי השמים לא יכלכלוך, איז אף הבן אף כי הבית הזה אשר בניתי, דאס איז בעצם די גרעסטע קטרוג אויף די גאנצע משכן. און ווי אזוי האט כלל ישראל בעצם א רעכט ארומצוגיין זאגן אז זיי האבן השראת השכינה, אוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאתם? ווי האסטו א רעכט צו זאגן אז אז די אייבערשטער איז שורה מיט דיך? וועגן דעם דארפסטו האבן לוחות, יא? you better have לוחות, דו דארפסט דאס קענען prove ן, דו דארפסט בעצם דאס קענען, נאר די לוחות, די לוחות וואס זענען מכתב אלקים, וואס זענען אויך די קאנפליקט, יא, א חומריות'דיגע אבן וואס האט געטליכע מכתב אלקים, דאס איז די עדות אז אז השכינה שורה בישראל, right? און דאס, און דאס, פיין. יעצט, די די גאנצע מציאות פון די ארון, יא די ארון וואס וואס איז אזוי ווי די מרכבה, right? די ארון וואס איז אזוי ווי די, by the way סתם אזוי, וואס מסביר זיין אויף זייער א simple אופן, אז די די ארון, איז ס'איז נישט די ארון, ס'איז די כפורת וואס איז אויף די ארון, אבער די די ארון וואס וואס די אייבערשטער איז שוכן הכרובים, די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים, right? איז אויב די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים און די ארון איז א געוויסע מרכבה, איז איז צוויי אינטערעסאנטע נקודות, יא, אפשר דריי אינטערעסאנטע נקודות אויף די אויף די כיוון. ערשטנס, יעצט פארשטייסטו די איסור פון לא יסירי די בדים. יא, ווייל די גאנצע מציאות פון די ארון איז דאס אז מען טראגט עס. די מרכבה איז, די idea פון די מרכבה איז אז ס'פארט, יא, די אייבערשטער שכינה רוהט אויף דעם, און כלל ישראל טראגט די אייבערשטער מיט זיך, right? כלל ישראל טראגט די טראגט די מרכבה. וועגן דעם איז דא איז די בדים איז א חלק מהותי פון די ארון. די שלחן איז די בדים א פראקטישע זאך צו עס קענען נעמען פון איין פלאץ צום צווייטן. אבער ווען אידן זענען אין א אוהל מועד און זיי גייען פון איין פלאץ צום צווייטן איז די גאנצע די גאנצע משכן די גאנצע זאך איז ארום די ארון, right? איז ארום די גאנצע זאך איז ארום און ארום די ארון און איז די ארון די ארון איז בעצם קומט מיט בדים, ווייל דאס איז די גאנצע זאך, די idea איז אז די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל, און די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל און די אייבערשטער איז רוכב אויף די כרובים, איז וועגן דעם א חלק פון דעם איז די א חלק פון דעם איז די בדים, קענסט נישט אפטיילן די בדים פון די כרובים, ס'איז א חלק מהותי אין די אין ווילאנג ס'איז דא א אוהל מועד און די אייבערשטער איז מתהלך מיט כלל ישראל איז די השראת השכינה איז תלוי אין די בדים, right? ווייל אונז נעמען מיט די אייבערשטער מיט זיך. וועגן דעם, ווען שלמה האט געבויט די בית המקדש, און די בית המקדש איז דארט אריין געבליבן finally, די ארון איז דארט געבליבן, איז א אינטערעסאנטע מעשה, שלמה המלך האט געמאכט נייע כרובים, יא, ער האט געמאכט צוויי ריזיגע כרובים, וואס זענען נישט געווען בכלל, by the way, ס'איז נישט געווען connected צו די ארון אפילו, ס'איז געווען צוויי כרובים וואס זענען געשטאנען אויף די ערד, זענען געווען ריזיג גרויס, און און ס'זעט אויס בעצם אז דא דא א אנדערע מין כרובים. ס'איז so די בדים, די בדים איז געווען ויאריכו הבדים, מ'האט זיי געמאכט אפילו לענגער אויכעט. so די בדים איז געווען, איך בין, ס'איז א גרויסע פראבלעם. לכאורה, יא, ס'איז. די כרובים האט מען אוועקגענומען? די original כרובים האט מען אוועקגענומען? דאס איז א גוטע שאלה. איך קען דיך נישט ענטפערן אויף דעם. איך ווייס נישט. וואס? די גאנצע מהות פון די משכן איז אז ס'איז portable. ווייל די מהות פון די משכן איז, די מהות פון די משכן איז אז ווען כלל ישראל גייט, גייט די אייבערשטער מיט מיט זיי. מתהלך, וואס זאגט דארט די אייבערשטער פאר דוד המלך? מתהלך באוהל ובמשכן, יא? וואס זאגט ער אים דארט? ווי איז מתהלך באוהל ובמשכן? יא, דאס איז די idea, די אייבערשטער איז מתהלך צוזאמען מיט כלל ישראל. וואס געשעט ווען די אייבערשטער איז שוין נישט מתהלך? meaning, וואס געשעט ווען כלל ישראל איז שוין נישט מתהלך? וואס איז ווען זיי בויען א בית? ווען זיי בויען א בית איז דעמאלטס די איז די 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 כרובים אויף וואס די כבוד איז שוכן איז איז לכאורה שוין נישט connected צו די בדים אין א געוויסע וועג. יא, ס'דא ס'דא כרובים, ס'דא כרובים וואס שטייען וואס שטייען וואס שטייען independently, meaning ס'איז נישטא קיין בדים connected צו די כרובים, דאס מיין איך צו זאגן. יא, ס'איז לכאורה סוכך דא. איך ווייס נישט. איין מינוט. אה, so דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. לכאורה טאר נישט זיין ביידע. וואס ס'שטייט, אלהי כסף ואלהי זהב לא תעשו, שטייט אין מכילתא, אז עס מאכן א דריטע כרוב ביסטו עובר. ביסטו עובר בעצם אלס א שטיקל עבודה זרה. קענסט נישט מאכן קיין דריטע כרוב. יעצט אויב שלמה המלך געמאכט צוויי נייע כרובים, לכאורה איז במקום די ערשטע כרובים. פיין, דאס איז געווען הערה number two, כ'גיי צו הערה number three. אה, די גאנצע מראה פון יחזקאל. וואס איז די מראה פון יחזקאל? די נבואה פון יחזקאל. די נבואה פון יחזקאל איז אז ער שטייט אין אין על נהר כבר, ס'איז אין גלות, און ער זעט אז ס'קומט א מרכבה קעגן אים. יא, דאס איז בעצם, וואס איז די מרכבה? די אלע חיות אופני הקודש, און יא, מיט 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 די כרובים, יא, ער רופט עס כרובים דארט, און שפעטער אין פרק ח' איז עס כרובים מיט מיט די פליגלעך וואס האלטן די כסא הכבוד. basically וואס ער זעט דארט איז, איז אז די ארון, יא, אויב די די יחזקאל שטייט גלייך פארן חורבן, די idea איז אז די אייבערשטער'ס כבוד, כביכול, די אייבערשטער'ס כבוד איז ארויס פון די פון די בית המקדש, ווייל די אייבערשטער האט געענדיגט מיט די בית המקדש, און ער גייט אין גלות מיט כלל ישראל. יעצט אויב די אייבערשטער גייט אין גלות, איז דעמאלטס איז דא, האט יחזקאל געזען כאילו די ארון, אדער די מרכבה גייט ארויס פון די בית המקדש און עס גייט קיין גלות. יא דאס איז פשוט די מראה, דאס איז די פשוט'ע טייטש פון די מראה פון פון יחזקאל. איז די ארון איז א מרכבה פאר די אייבערשטער, און יעצט צו מען גייט פונקטליך, אויב מען וויל דא אוועקשטעלן וואס וואס די, ס'איז דא אפאר וועגן בעצם עס צו פארשטיין, יא אדער ס'דא, דוד המלך רופט די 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 ארון, יא דוד המלך זאגט אין דברי הימים, ווען ער זאגט דארט אז ער וויל בויען א בית המקדש, זאגט ער ער וויל בויען, זאגט ער אזוי, הער הער זיין לשון דא, אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנטע לשון, ער זאגט, ער זאגט אזוי, ויאמר, ויקום דוד המלך על רגליו ויאמר שמעוני אחי ועמי, הערטס מיך אויס, אני עם לבבי, לבנות, הער הער די ווערטער, לבנות בית מנוחה לארון ברית השם ולהדום רגלי אלהינו. יא? א ברית, I'm sorry, א בית מנוחה פאר ארון ברית אלהינו, ארון ברית השם, יא, און די אנדערע ווערטער וואס ער נוצט פאר דעם איז להדום רגלי אלהינו. וואס מיינט להדום רגלי אלהינו? פאר די footstool. Right? So, דא, כנראה, זעט אויס אז, אדער אזוי ווי די השתחוה להדום רגליו כי קדוש הוא, און אזוי ווי די פסוק אין ישעיה זאגט, ווען ער האט געזען, אין ישעיה שטייט, מען האט עס געליינט צוויי וואכן צוריק, שטייט אז בשנת עזריהו האט ער געזען די אייבערשטער זיצן אויף די כסא הכבוד, ושוליו מלאים את ההיכל. וואס מיינט ושוליו? ושוליו מיינט די שוליים, יא די, איך מיין רשי זאגט דארט כאילו זיין פיס, מלאים את ההיכל. meaning אויב ישעי' קוקט ארויף, יא מ'דארף אביסל ארויסזומען, right? ישעי' קוקט ארויף און ער זעט כביכול די אייבערשטער זיצן אויף די כסא הכבוד און די פיס קומט אן אין די בית המקדש. איז די ארון אדער קען זיין די כרובים, די כפורת, איז הדום רגלי אלהינו. Right? דאס איז די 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 משמעות, סתם ווען מען גייט ווען מען גייט אריין אין די ווי יא, השתחוה להדום רגליו. צו די בית המקדש. יא. יעצט די הדום יעצט הדום רגליו, אין דעם איז עס מדויק אין די פסוק סוף פרשת משפטים. וואס שטייט דארט? ותחת אז ויראו את אלהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר כקצף שמיים לתואר. תחת רגליו האבן זיי געזען כמעשה לבנת הספיר. זאגן חזל וואס איז די לבנת הספיר? די לוחות. איז די דמות דא איז אז כביכול ס'דא די השראת השכינה וואס דאס איז אין א obviously אין א אנדערע realm, יא, וואס איז ועל הכסא דמות כמראה אדם, מכאן ואילך אין רשות, כאילו אונז האמיר נישט קיין, אונז ווייסן אונז ווייסן נישט וואס דארט גייט פאר, און כביכול רגליו, וואס רגליו again, רגליו מיינט די די זאך וואס געבט עס א footing אויף די וועלט, איז די די בית המקדש איז א footstool פארן אייבערשטן, די בעסער געזאגט, און די פלאץ ווי די אייבערשטער איז שוכן איז אויף די כרובים, אויף די ארון, איז די ארון איז ווי די אייבערשטער כביכול הדום רגליו. און אין די הדום רגליו, יעצט דו קוקסט עס אן אז ס'פאסט נישט די לוחות זאל זיין אונטער די פיס, מ'רעדט נישט פון דיין פיס, יא? מ'רעדט כביכול פון די אייבערשטער'ס פיס, איז די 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 תחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, פארקערט, די אמת איז בעומק דאס די גאנצע ענין פון די לוחות, די גאנצע ענין פון די לוחות איז מיט די ענין פון רגליו, ס'איז די ענין פון וואס וואס גייט אראפ אויף די אויף די realm, right? דאס איז די גאנצע ענין פון די לוחות. די ענין פון די לוחות איז נישט כביכול וואס טוט זיך אויף די כסא הכבוד. ס'איז נישט וואס טוט זיך אויף די כסא הכבוד, ס'איז וואס טוט זיך אויף די ענין פון רגליו. די ענין פון די ווי אזוי די כסא הכבוד איז זיך ממשיך אויף די וועלט. און די כסא הכבוד איז זיך ממשיך אויף די וועלט און תחת רגליו. און איז בקיצור, איז דאס איז די הדום רגלי אלהינו. איז די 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 סתם, איך ווייס נישט צו די עולם וועט עס אננעמען אלס א סייעתא אדער אדער קיצור איינער וואס איז allergic זאל אויסלעשן זאל זאל נישט focus ן אויף די נעקסטע מינוט, אבער אזוי איז געווען אמאל אז די די treaties פון צוויי people יא האט מען געהאלטן אין די אין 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 זייערע temples אין די footstool פון להבדיל זייער געטשקעס. יא? וואס איז די רעיון אין דעם? די רעיון איז אז דו האסט מיך געזאגט גייסט טון כך וכך, איך האב עס געלאזט דארט, ער זיצט אויף דעם. יא, ער זיצט אויף דעם, ער watch ט עס, און דאס. יעצט להבדיל, להבדיל וואס דאס, וואס דאס, וואס דאס טוט דא בעצם איז, צוויי נקודות קומט ארויס דערפון. ערשטנס, ס'געבט אונז די idea אז דא איז דא א כביכול א דום רגליו פון די אייבערשטער און דא איז דא די די לוחות הברית, דא איז דא אונזער treaty, דא איז דא אונזער הסכם וואס אונז האבן. אבער סתם איז נולד דא נאך א זייטיגע נקודה, און איך מיין אז אמאל האבן מיר גערעדט דערפון, אז ס'איז נישט דא דא קיין דמות. פשט איז ס'איז דא מלאכים. יא, קיינער אין his right mind נישט נאר איז דאס, meaning קיינער האט נישט קיין צד בכלל אז די כרובים זענען מסמל די אייבערשטער, right? וועגן דעם איז דא צוויי, איינער פון די ראשונים זאגן עס אויפן פלאץ, קען זיין די בעל התוספות, איינער זאגט עס אויפן פלאץ, אז די סיבה פארוואס איז דא צוויי, איז ווייל ס'וואלט געווען איינער וואלט וואלט געווען וואלט יא וואלט עס געווען איינער וואלט עס טאקע געווען א פראבלעם, יא ווען עס געווען איינער וואלט עס געווען okay דא א פסל, פשט וואס ביסטו אנדערש ווי יענעם, איז דא א פסל אין דיין הייליגסטע פלאץ איז דא א פסל, איז די אמת איז אז היינט איז אויך דא א פסל, אבער היינט איז דא מלאכים, איצט מלאכים פארשטייט יעדער איינער זענען משרתים. ס'איז נישט די זאך אליין. די גאנצע idea דא איז זיי זענען משרתים. נאר וואס? נאר ווען דו וואלסט געמאכט א פסל, יא ווען דו וואלסט געמאכט א פסל, וואס וואלסטו געטון? דו וואלסט געמאכט מלאכים, און העכער די מלאכים וואלסטו געמאכט א געטשקע. און אנשטאט דעם האסטו געמאכט מלאכים, און העכער די מלאכים האסטו געמאכט גארנישט. פארקערט, אין לך נישט מאכן א פסל ווי מאכן מלאכים און עיקרות מן הספר. יא ווען א עובד עבודה זרה קומט אריין אין די בית המקדש, איז און און מען נעמט אים אריין און מען ווייזט אים די קודש קדשים, וואלט ער געזאגט okay ווער האט געגנב'עט ענקער גאט? right? meaning ס'איז אלעס דא, אבער ס'פעלט ס'פעלט די main זאך, ווי די ווי די זאך אליין. און דאס איז די נקודה, דו קומסט אריין אז ס'איז נישט דא, דאס איז נישט דא. אבער ס'איז דא מלאכים, און מלאכים זענען זייער א וויכטיגע, דער רמב ם זאגט, און רבינו בחי ברענגט עס די וואך, אז דער רמב ם זאגט אז די גאנצע ענין פון די כרובים איז לקבוע בלבנו אמונת המלאכים, אז מלאכים זענען מורא'דיג central פאר אמונת ישראל, ווייל סוף כל סוף מלאכים איז, מלאכים איז אפאר זאכן, ערשטנס מלאכים איז די וועג וויאזוי די אייבערשטער רעדט מיט נביאים, די אייבערשטער רעדט מיט א נביא דורך א מלאך, ממילא און אן א מלאך איז נישט, יא אזוי ווי מען זעט ביי אלע נביאים אז זיי רעדן מיט מלאכים, יא, מ'זעט יהושע איז דא א מלאך, מ'זעט גדעון רעדט מיט די מלאך, זכריה איז all the time רעדט מיט די מלאך, כל מיני זיי רעדן מיט מלאכים, דער רמב ם איז מבאר אז אפילו ווי ס'שטייט נישט אז ער רעדט מיט א מלאך איז נישט דא אזא מין זאך פון א נביא רעדן אן א מלאך, חוץ פון משה רבינו. אבער די וועג ווי אזוי די אייבערשטער רעדט מיט א מענטש איז דורך, די אמת איז אויב דו הערסט אויף אנקוקן א מלאך ווי ווי א עקסטערע entity, איז דאס איז די idea, right? דאס אז ס'איז דא, ווען די אייבערשטער communicate, איז עס דורך א געוויסע שליחות וואס, און דאס איז א מלאך. פיין. איז די סיבה פארוואס ס'דארף זיין כרובים, איז אז מ'זאל פארשטיין אז די אז פארקערט אז די גאנצע ענין פון די משכן איז אז די אייבערשטער communicate מיט אונז. די אייבערשטער, אדער אזוי ווי מלאכים, די מלאכים פירן אויס די די אייבערשטער'ס רצון אויף די וועלט, יא די אייבערשטער שיקט זיי טון מאכן, און דאס איז די idea פון א מלאך, און דאס מיינט אז די אייבערשטער איז משגיח אויף די וועלט. איז מלאכים בעצם נעמען אויף א מורא'דיגע central part, component, again, אויב דו דארפסט זיין זייער careful זיי נישט מגשם צו זיין, אבער און וועגן דעם אויב דו מאכסט מלאכים ביי דיך אינדערהיים האסטו גרויסע problems, אבער אין די ארון אין די קדשי קדשים ווי מען האט נישט געמעגט צוקומען און מען האט נישט געמעגט גיין און מען האט נישט געמעגט נאכמאכן איז דארט איז געווען די ענין פון ס'איז געווען represented. פיין. יעצט למעשה פון די ס'איז דא א הערליכע הערליכע ענין וואס איז מבואר אין. אין רבינו בחיי דא אויפן פלאץ, ממש א הערליכע זאך, ער זאגט אז, לאמיך זאגן אינעווענדיג, אבער איך וויל אפשר מאכן א שטיקעלע איין מינוט, ער זאגט א מורא'דיגע זאך, ער זאגט ווען ער רעדט וועגן די כרובים, זאגט ער אזוי. ועל דרך הפשט, שניים כרובים זכר ונקבה היו. יא, יעצט דאס איז מיין איך א גרויסע חידוש, איך ווייס איך ווייס נישט צו ס'ווערט דערמאנט אין מדרש, אבער פיין, זענען געווען זכר ונקבה. להודיע כמה ישראל חביבין לפני הקדוש ברוך הוא כחיבת זכר ונקבה. וכן דרשו רז"ל, אמר רב קטינא בשעה שישראל עולין לרגל היו מגלים את הפרוכת, ומראה להם הכרובים שהמאירים זה בזה, אוי, לכאורה איז מביא טאקע אין די גמרא, ראו חיבתכם לפני המקום כחיבת זכר ונקבה. יא? דעם איז לאז אים עס אויס, ער פירט אויס, וצריך שתתבונן במאמרים זה, כי היו הכרובים כצורה הזו למשל נמרץ להעיד על הפלגות הדביקות שבין הקדוש ברוך הוא לישראל בלא שום אמצעי, כי הוא יתעלה בדד ינחנו לישראל ואין עמו על נכר, כשאר עובדי גדולים משחקים להם שרים של מעלה. יא אלע אנדערע פעלקער האבן שרים, אבער דא איז נישט דא עפעס אנדערש, ווייל יעדער איינער פארשטייט אז ווען ס'קומט צו צו די דביקות וואס איז מבואר אין די imagery פון די זכר און נקבה, דארט איז נישטא קיין מקום פאר עפעס אנדערש. יא? והיה אפשר שיהיו כרובים הוא אחד כצורת, פיין, נעמט עס צו א צווייטע פלאץ אויכעט. וויאזוי represent עס מלאכים דעמאלטס אויב ס'איז זכר און נקבה? ניין, ס'איז א אנדערע ענין. ס'איז א אנדערע ענין. און לויט, און אין די, אין די פערספעקטיוו, יא, פון די, פון די זכר און נקבה, איז עס א משל, יא, מען דארפסט אנקוקן די די כרובים אלס אלס א א רוח יבשכם מלפני המקום, קוק די די, פשט איז אזוי, פשט איז אז דאס איז די פלאץ ווי די אייבערשטער טרעפט זיך מיט כלל ישראל, דאס איז די פלאץ ווי די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו, פארשטיי וואס רעדט ער מיט משה רבינו, ער רעדט מיט משה רבינו די מצוות וואס מען דארף געבן פאר כלל ישראל, יא דאס איז בעצם די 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 ultimate קשר וואס וואס איז דא צווישן צווישן די אייבערשטער און כלל ישראל איז ווען די אייבערשטער האט גערעדט מיט משה רבינו מבין שני הכרובים איז ווען די כרובים זענען מאירין זה בזה איז די idea איז ריחב אז אז וואס א מענטש וואס א איד דארף זעהן איז אז די fact אז די אייבערשטער האט געהייסן מאכן אזעלכע כרובים איז די אייבערשטער וויל מיך ווייזן אז די גרעסטע משל און דביקות וואס איז שייך בעולם הזה איז די מין דביקות און די אייבערשטער וויל זאגן אז ס'איז דא א דביקות וואס איז נישט דא, איך האב נישט קיין גרע, איך האב נישט קיין אנדערע משל, איך האב נישט קיין, ס'איז נישט דא א בעסערע משל פון א דביקות וואס איז וואס איז כולו דביקות וואס איז נישט דא קיין מקום פאר עפעס אנדערש דארט. יא, דאס איז די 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 זיין מהלך אין די אין די כרובים. אין any case, לאמיר אביסל, ווי לאנג רעד איך שוין? נישט אזוי לאנג, okay. Anyway, איז די ענין אזוי. לאמיר אביסעלע, לאמיר אביסעלע דאס. אין פרשת תרומה, נישטא קיין קרבנות. נישטא קיין זכר פאר קרבנות. נישט נישטא קיין קרבנות. נישטא קיין זכר פאר קרבנות. פשט איז, דו וואלסט קיינמאל נישט געוואוסט ווען דו ליינסט נאר פרשת תרומה אז דא אזא זאך ווי קרבנות. איז א מורא'דיגע זאך. ווייל די גאנצע בנין פון די משכן שטייט אין, כמעט, חוץ פון מזבח הקטורת, שטייט אין פרשת תרומה. און נישט דא קיין ווארט, קיין ווארט, וועגן די קרבנות. אפילו ווען ס'שטייט צו מאכן די מזבח, מזבח העולה, שטייט אויך נישט וואס מען טוט, שטייט נישט קיין ווארט מען טוט מיט דעם אפילו. מען מאכט א מזבח, און finished. וואס? ער זאגט עס דא דעישן, ווען ער רעדט פון די tools. אה, so ס'איז דא דעישן. קיצור, יא, איך ווייס נישט וואס מען טוט מיט דעם. ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. קוק. כלומר, די נקודה אין פרשת תרומה וואס די פסוק שטעלט אוועק די משכן איז ונועדתי לך שמה מעל הכפורת. די משכן דא איז א meeting place צווישן אייבערשטער און משה רבינו, צווישן אייבערשטער און כלל ישראל פארשטייט זיך, דורך משה רבינו. און דאס איז די אוהל מועד, און די אוהל מועד, די idea פון די אוהל מועד איז אז ס'איז א, אזוי ווי די רמב"ן זאגט אנהויב פון די פרשה, ס'איז א המשך פון מתן תורה. און די idea איז אז די אייבערשטער קומט רעדן מיט אונז, די אייבערשטער קומט אונז געבן די תורה, און די function פון די משכן איז בעצם ס'איז א המשך פון מתן תורה. די התגלות וואס די אייבערשטער קומט אראפ און איז זיך מתגלה צו אונז, און ער געבט אונז א תורה, דאס האט א המשך דורכאויס די פערציג יאר אין די מדבר, אז די אייבערשטער רעדט מיט משה רבינו און געבט ווייטער די תורה. איז מעמד הר סיני איז נמשך אזוי לאנג ווי ס'איז דא א אוהל מועד. און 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 אזוי ווי מ'האט געשמועסט, מ'קען עס אנקוקן ממעלה למטה, מ'קען עס אנקוקן מ. ממטה למעלה. און אונז כלל ישראל טראגן ארום די ארון, ווייל ווען אונז טראגן ארום די ארון כביכול, אונז טראגן ארום די מרכבה, אונז זעמיר די מרכבה. ס'איז א מורא'דיגע trip, ווייל אונז זעמיר די מרכבה. ווער איז די מרכבה? כלל ישראל איז די מרכבה. אין יחזקאל ווער נעמט די מרכבה? די חיות, די אופני הקודש, די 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 פני אריה, פני נשר, פני כרוב, פני יענץ, אלע מיני זאכן. דא ווער טראגט די מרכבה? so די מרכבה ווערט געטראגן אין די lowest level דורך די כהנים, יא, זיי טראגן בכסף ישאו, ס'דא בדים לא יסירו ממני, זיי דארפן טראגן די ארון. פשט איז אז אונז זעמיר די מרכבה, יא, דאס אז ס'איז מיך נישט דיך נישט יענעם, דאס איז א secondary point פארשטייט זיך, יא, די נקודה איז אז כלל ישראל איז די, כלל ישראל איז די מרכבה, און די אייבערשטער איז שוכן אויף אונז און אונז טראגן מיר ארום די אייבערשטער דארט ווי אונז גיימיר. ס'איז א מורא'דיגע זאך. אונז, אונז, אונז זעמיר די מרכבה. און, meaning, אונז טראגן די מרכבה. אונז טראגן די מרכבה. די אייבערשטער איז רוכב על כרוב. אבער אונז טראגן מיט די השראת השכינה דארט ווי אונז גייען. און די אמת איז, אז, אז, מ'קען עס. עס איז דא א אינטערעסאנטע זאך. דאס איז די קאנפליקט, מורא'דיג, דאס גופא איז די קאנפליקט פון די גאנצע שמועס וואס מען רעדט דא יעצט. דו זאגסט אז ארון נושא את נושאיו, עס איז אויך האט שייכות מיט די ענין פון מקום ארון אינו מן המידה. יא, אז ווען מען רעדט פון די fact אז כלל ישראל טראגט די מרכבה, איז א ליצנות וואס דו טראגסט די מרכבה, דו האסט דאך נישט קיין פיס צו שטיין, ווי קענסטו טראגן די מרכבה? יא? נאר דאס גופא איז די קטרוג, יא איך וואלט געזאגט אז דאס ממש איז די קטרוג, מיר נעמען דא כרובים, די כרובים איז דא צו protect ן איידער קיינער זאל עס נישט אוועקנעמען פון אונז, ווייל בעצם איז דא א מורא'דיגע קטרוג אויף די idea, ווי קענסטו בכלל טראגן די אייבערשטער? יעצט אוודאי בעומק די אייבערשטער טראגט דיך, די אייבערשטער גיבט דיך די כח, whatever ס'איז, whatever ס'מיינט אפילו, אבער ס'דא, פשט אזוי, אין די ארון, אין די, אויב מ'רעדט פון די מעורין זה בזה, צו ס'איז די נקודה פון מעורין זה בזה, צו ס'איז די נקודה פון פון ונועדתי לך שמה, ונועדתי לך שמה מעל הכפורת אשר על העדות, איז דא דא בעצם א meeting וואס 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 איז מורא'דיג שווער צו זען ווי ס'קען ארבעטן אפילו. ווי קען זיין אז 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 חומריות'דיגע מענטשן זאלן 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 מיט זאלן מיטנעמען די אייבערשטער? די אמת איז, יא, דאס וואס איך זאג, אז מען לערנט עס אפ טיפער, איז אז פארשטייט זיך אז מען נעמט נישט מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער קומט נישט, די אייבערשטער גייט נישט. ווען מען רעדט דערפון אז ס'איז הדום רגלי אלהינו, וואס איך טו אויף מיט דעם, איז אז איך איך באקום א אנדערע פערספעקטיוו אויף די משכן. איך קום די פערספעקטיוו אויף די משכן אז אונז זעמיר די representatives פון די אייבערשטער אויף דער וועלט. יא, אונז זעמיר למעשה, און און דאס דרוקט זיך מורא'דיג שטארק אויס אין די עדות, אין די לוחות, אין די עדות, אין די ברית. דאס אז אונז זעמיר, אז אז ס'דא דא הדום רגלי אלהינו, דאס מיינט אז די אייבערשטער איז איז מלא כל הארץ כבודו. ברוך השם כבוד השם ממקומו. אבער ס'דא א ענין פון שילוב מלאים את ההיכל. ס'דא א ענין פון פון הדום רגליו. דאס מיינט אז ווי קומט אראפ די געטליכקייט אין די וועלט? ווי איז דא די רגליים וואס גייט אראפ all the way? ווי קומט אראפ די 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 אייבערשטער'ס כבוד אויף די וועלט? די אייבערשטער'ס כבוד אויף די וועלט קומט אראפ ווייל ס'דא אידן וואס טראגן א עדות, ס'דא אידן וואס טראגן א ברית, ס'דא אידן וואס טראגן די תורה מיט מיט זיך, און זיי בעצם זענען די מקום פון השראת השכינה אויף די וועלט. און ארום די גאנצע ענין איז דא א משכן. ארום די ענין, די ענין אז, און די אמת איז, און די אייבערשטער קומט דארט, און די אייבערשטער רעדט צו אונז דארט. יא, דאס איז מיין, די אייבערשטער רעדט צו אונז און געבט אונז מצוות, און געבט אונז תורה און communicate מיט אונז. פשט איז אז ס'איז דא א communication פון די מענטש צו די אייבערשטער, וואס אין אין די פלאץ. אין די פלאץ ווי די מענטש טראגט זיין לוחות, ער טראגט זיין ברית, די כלה לאמיר זאגן טראגט איר כתובה, אין יענע פלאץ איז דא א איז דא די דיבור. ס'דא א מורא'דיגע פסוק אין ירמי', און די אמת איז א פסוק וואס די מפרשים דארט זענען שוין מעורר אז ס'איז א שווער ביטערע פסוק. די פסוק אין ירמי' זאגט, ס'איז זייער א שווער, די גאנצע פרשה דארט ירמי' איז, מ'גייט לערנען ירמי' נאך שופטים אם ירצה השם, איז אין ירמי' שטייט, די אייבערשטער רעדט דארט צו די עשרת השבטים, די עשרת השבטים זענען gone, ממש, יא, זענען שוין נישט דא, די אייבערשטער זאגט זיי שובו בנים שובבים, קומטס צוריק, קומטס צוריק, און ס'וועט אלץ זיין בעסער. וואס זאגט ער דארט? זאגט די אייבערשטער אזוי, והיה, יא די אייבערשטער זאגט אז אלעס וועט זיין מורא'דיג, נאכדעם זאגט ער ונתתי לכם רועים כלבי, איך וועל געבן רועים כלבי אזוי ווי מיין רצון אזוי ווי וואס איך approve פון, ורעו אתכם, זאלן ענק פאשען, דעה והשכל, יא, מיניג שעפסעלעך פאשען אויף גראז, וואס פאשען אידישע נשמות אויף? אויף דעה והשכל, אויף דעת השם, יא, איז עס וועט זיין רועים און זאלן געבן און געבן צו פאשען דעה והשכל, והיה כי תרבו ופריתם בארץ, און עס וועט multiply ען, עס וועט זיין געוואלדיג, עס וועט זיין א ריזיגע עולם פון פון עובדי השם וואס וואס האבן געפאשעט ברועים כלבי דעה והשכל, וואס וועט זיין? בימים ההם נאם השם, לא יאמרו עוד ארון ברית השם, מען וועט שוין נישט זאגן ארון ברית השם, די ווערטער ארון ברית השם, די idea ארון ברית השם, מען וועט שוין נישט זאגן, ולא יעלה על לב, און מען וועט שוין נישט טראכטן דערפון, ולא יזכרו בו, מען וועט זיך נישט דערמאנען אין די ארון, ולא יפקדו, יא, זיכערע פקידה די זעלבע זאך, ולא יעשו עוד, מען וועט נישט מאכן נאך. א anti ארון פסוק, אז די vision פון לעתיד לבוא פון די תיקון איז, לא יאמרו עוד ארון ברית השם. מען וועט שוין נישט זאגן ארון ברית השם. און איך זאג ס'איז א באלאגאן דא אין די מפרשים, ממש. אברבנאל מיין איך זאג דא אז ס'איז א mess. קיינער ווייסט נישט וואס טוט זיך דא. ער זאגט, ער מאכט א סיכום כדרכו פון יעדע אלע פשטים. על כל פנים, וואס איז די נעקסטע פסוק? בעת ההיא יקראו לירושלים כסא השם. מ'וועט רופן ירושלים כסא השם, ירושלים גייט הייסן די כסא השם. ונקבו אליה כל הגוים, זאלן זיך צוזאמקומען צו איר אלע גוים לשם השם לירושלים. ולא ילכו עוד אחרי שרירות לבם הרעה. לכאורה, איך מיין עס לערנט רשי אויפן פלאץ בעצם, אז דאס איז די נקודה. די נקודה איז אז די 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 תיקון לעתיד, ווען יעדער וועט תשובה טון, און און מיט זיין מיט פאשען דעה והשכל ופריסה בארץ, יא אין א מצב וואס כלל ישראל וועט זיין אין אין א הויכע מדריגה, און כלל ישראל וועט תשובה טוהן און עס וועט זיין א תיקון השלם איז דעמאלטס ירושלים גייט זיין די כסא השם, כאילו היינט איז די ארון די כסא השם, ער זאגט עס נישט אבער לכאורה דאס וואס ער וויל דא זאגן אז היינט איז די ארון די כסא השם, כלומר אז די ארון וואס דארט איז די עדות און דארט איז דא התגלות השכינה און דאס איז הדום רגלי אלהינו און יא צו ס'איז however you wanna אונז האבן געהאט אפאר וועגן צו כאילו די אייבערשטער זיצט אויף די כרובים אדער צו הדום רגלי אלהינו כביכול מ'גייט אריין אין גשמיות דא בעצם פונקטליך וועלכע ענין פון די כבוד השם איז שורה אויף די כרובים אבער אבער יהיה מה שיהיה. די תיקון גייט זיין אז ווען ירושלים גייט הייסן כסא השם. דאס מיינט אז יעדער איינער אין ציון און ירושלים, די אייבערשטער וועט זיצן אויף זיי אזוי ווי די אייבערשטער זיצט אויף די כרובים. ס'איז יא ס'איז א מורא'דיג, כאילו אז די ענין פון די כרובים וואס איז יעצט נצטמצם צו די פלאץ בין הכרובים אשר על הכפורת אשר על העדות, וועט נתרחב ווערן אין אין גאנץ ירושלים. ולא יעשה עוד, אינטערעסאנטע זאך, ולא יעשה עוד, מ'וועט נישט מאכן נאך איינס. ס'איז זייער אינטערעסאנטע נקודה אז אין בית שני האט מען נישט געמאכט קיין ארון. יא בית שני פארוואס האט מען נישט געמאכט קיין ארון? מנורה מאכט מען, א שולחן מאכט מען, אלעס מאכט מען. א ארון קען מען נישט מאכן. פארוואס קען מען נישט מאכן נאך א ארון? וואס? מ'מאכט כרובים. ווייסט דער רלבג זאגט טאקע עס איז געווען כרובים אין בית שני. אינטערעסאנטע זאך. ס'איז ממש, איך ווייס, whatever. אבער דער רלבג זאגט אז עס איז געווען כרובים אין בית שני, אן קיין לוחות, אן קיין ארון. אבער יעצט ביסט גערעכט, ס'איז נישט דא. יא אבער נאכאמאל, דאס גופא איז די ענין דא. כנראה, ניין דו קענסט נישט מאכן קיין לי, די פראבלעם איז אזוי, דו קענסט אלעס בויען, דו קענסט נישט אריין צווינגען די אייבערשטער, ס'איז נישטא קיין שום, ס'איז נישטא קיין שום function פאר די פאר די כרובים אן השראת השכינה. right? כ'מיין ס'איז גארנישט, דו האסט גארנישט געטון. דו קענסט מאכן א מזבח ברענגען קרבנות, קענסט מאכן א מנורה און צינדן, קענסט מאכן א שולחן און לייגן לחם הפנים, קענסט מאכן קטורת, דו קענסט אלעס מאכן. שכינה קענסטו נישט מאכן. right? און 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 די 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 כרובים איז איז א מרכבה לשכינה. און אויב די שכינה זאגט האט דיך נישט געזאגט אז ער קומט, האסטו נישט וואס מאכן א בענקל. כ'מיין, האסט נישט קיין רעכט אפילו. ס'קומט נישט אריין, ס'איז סתם פאר גארנישט. בית ראשון איז געווען די ארון בית שני האט נישט געווען קיין ארון בית שלישי גייט מען נישט דארפן קיין ארון. בעצם אזוי זעט אויס, יא. ס'זעט אויס אז בית ראשון טאקע ס'איז אנדערע שלבים. יא ס'איז דא א ס'איז דא א שלב וואס די ערשטע step איז אז די אייבערשטער איז מתהלך מיט כלל ישראל. מורא'דיגע התגלות, ס'איז דא נביאה, ס'איז דא ס'איז דא א א א די אמת איז אין די אוהל מועד ונועדתי לך שם על הכפורת איז דאס איז ממש די העכסטע מדריגה, דאס איז אזוי ווי הר סיני, און די רמבן שטעלט עס צו די גאנצע צייט, און די פסוקים שטעלן עס צו די גאנצע צייט, די ענן, די אש, די גאנצע זאך, די פסוקים שטעלן צו די מעמד הר סיני אין די אין די אין די אוהל מועד, all the time, און די אמת איז, דאס איז די גאנצע נקודה, ונועדתי לך שמה, ונועדתי לך שמה, אז פשט איז אז די אייבערשטער גייט זיך טרעפן מיט משה רבינו, אזוי ווי משה רבינו איז אריין אין די ערפל אשר שם אלהים, און דארט האט אים די אייבערשטער געגעבן מצוות, איז גייט ער אריין אין די אוהל מועד, און די אייבערשטער געבט אים ווייטער מצוות דארט, און אין די sense איז די אוהל מועד א דירעקטע המשך, און רוב מצוות פון די תרי"ג מצוות זענען געגעבן געווארן אין די אוהל מועד. און אין דעם איז די אוהל מועד א המשך צו הר סיני, צו די בארג. דאס איז אבער נאר ווילאנג ס'איז דא א אוהל מועד. יעצט, איינמאל ס'איז דא א בית, איינמאל ס'איז שוין נישטא קיין משה רבינו, איינמאל ס'איז נישטא קיין נייע מצוות, איז איז דא א איז דא א א א א א ענין פון פון א מקום פון השראת השכינה, ס'איז דא התגלות השכינה, ס'איז די אייבערשטער'ס כבוד איז שוכן מיט כלל ישראל, און ס'דרוקט זיך אויס אין דעם אז ס'איז דא נביאה, און אלע אנדערע ענינים וואס האבן זיך אפגעטון דעמאלטס. נאכדעם איז דא א, so דאס איז בעצם אוהל מועד, בית המקדש, גלות בית שני וואס דארט איז דא ממש א גוף בלי נשמה. און נאכדעם לעתיד לבוא ביסטו גערעכט, לעתיד לבוא קען זיין ס'האט אויך נישט קיין ארון. איך וויל נישט זאגן, איך בין נישט קיין דאס, אבער ולא יעשה עוד, לא יעשה עוד איז דא א געוויסע משמעות אז מ'נישט דארף קיין ארון. פארוואס דארף מען א ארון? so וועגן דעם זאגט דער רלבג אז מ'האט געדארפט מאכן כרובים. דער רלבג זאגט עס דארט, ביי די עבודה פון יום כיפור זאגט ער אז מ'מוז מאכן דאס פאר די עבודה פון יום כיפור. anyway, יום כיפור גייט מען דארפן רעדן יום כיפור, פרשת אחרי מות, דאס. אבער על כל פנים איז לאמיר, איך ווייס בכלל נישט אויב ס'איז שייך דא צאמצונעמען די ענין, אבער פשוט האבן אביסל מער appreciation פאר די ענין וואס מיינט אוהל מועד. אוהל מועד בעצם האט צוויי טייטשן. א אוהל מועד וואס ונועדתי לך שם על הכפורת, דאס מיינט אז די אייבערשטער קומט אראפ און ער שוכן דארט און ער רעדט מיט כלל ישראל מעילא לתתא, מצד שני איז דא א משמעות דערפון פון עדות. יא, ס'איז א משכן העדות, און קען זיין אוהל מועד מיינט אויך עדות, אלעס מיינט, ס'איז איין ווארט וואס קען מיינען אלע זאכן אויף די זעלבע צייט. right? ס'איז דא, און ס'איז דא די משמעות פון עדות. און, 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 און יא, און שוין. און די אמת איז אז ווען די צוויי זאכן קומען זיך צאם, יא, אויב מען וויל מאכן א טשולנט פון די גאנצע מעשה, ס'איז נישט מאכן טשולנט, אויב מען וויל צוזאמברענגען די גאנצע זאך, איז קענסטו זאגן אז ווען כלל ישראל האלט אן זייער עדות, און זיי זענען זייער conscious אין די fact אז די אייבערשטער האט זיי געגעבן א לוחות, און דאס איז א לוחות הברית, ס'איז א לוחות העדות, וואס איז די עדות? עדות שהשכינה שורה בישראל, די עדות אז אונז בעצם האבן א קאנטראקט אז די אייבערשטער האט אונז געגעבן אז ער דארף אונז געבן שאר כסות ועונה, right? און אונז ווען ווען כלל ישראל האלט דאס אן און זיי protect ן עס, און די אייבערשטער קומט און שוכן אויף דעם, און די אייבערשטער קומט און און רעדט מיט זיי, ונועדתי לך שם, איז די גאנצע זאך איז בעצם די imagery פון מעורים זה בזה. יא דאס איז די ענין, דאס איז די ענין ווען כלל ישראל ברענגט זייער זייער part און די אייבערשטער ברענגט אראפ זיין, דאס איז די ענין פון מעורים זה בזה בדביקות, שאין דביקות בדוגמתה אז ס'איז נישט דא עפעס אנדערש. איז על כל פנים, איין זאך וואס איז זיכער, די כפורת איז נישט קיין דעקל. איין, אויב די כפורת, די כפורת איז אזוי ווייט א דעקל, אויב די ארון איז א base. יא, meaning, דו קענסט אנקוקן ביידע וועגן, דאס איז די point. ווייל ביידע זענען משמש איינער דעם צווייטן. די ארון איז א footstool פאר די, פאר די, פאר די כרובים, יא, נישט פאר די כרובים, פאר די, פאר די שכינה וואס איז נתגלה אויף די כרובים. און, meaning, ווייל די השראת השכינה איז אויף, אויף די מצב, אויף די, אויף. אויף די לוחות, תחת רגליו כמעשה לבנת הספר, און די אנדערע נקודה איז אז יא דאס כאילו פון אויבן אראפ און פון אונטן ארויף איז אז אונז בויען א ארון און העכער דעם לייגט מען א עדות. יעצט דאס איז יענץ. פיין. פיין, אונז גיימיר דא בלייבן, אונז גיימיר דא בלייבן, איך האף איך האב עפעס עפעס געזאגט, און שוין. און די עיקר איז אז ווי שטייט דא אין די פסוק? קען ליינען די פסוקים אינעווייניג. ולקחתי אתכם, וואס שטייט ווייטער דארט? ונתתי לכם רועים כלבי ורעו אתכם דעה והשכל, והיה כי תרבו ופריתם בארץ בימים ההם נאם השם לא יאמרו עוד הרועים ברית השם, ולא יעלה עלי ולא יזכרו בו ולא יפקדו ולא ישאו עוד, בעת ההיא יקראו לירושלים כסא השם. ונקראו אליה כל הגוים לשם השם לירושלים. זאל מען זוכה זיין אז ירושלים זאל זיין א כסא השם, דער אייבערשטער זאל קומען משרה זיין זיין שכינה אויף אלע פון אונז, און מ'וועט נאכאמאל רעדן נאכאמאל, ונדדתי לך שם, און מ'וועט רעדן, מ'וועט הערן, ושכנתי בתוכם.